daddy boss. I think my father is a fanatic. Fanatic means he loves us. Loves. He's like crazy. He's crazy about us. अरे पेंटिंग के साथ भी लोना सारा आरफीन खान मैं एक्चुअली दो रीजंस की वजह से यहाँ पर आया हूँ. एक तो मेरी बीवी ने कहा है बिकॉज शी इज नॉट हियर, शी इज इन पूना, शी इज गॉट अनदर इवेंट, शी सेड दैट यू हैव टू रिप्रेजेंट. आई सेड व्हाट रिप्रेजेंट, सारा द फ्रेंड ऑफ माइंड टू. और दूसरी बात यह कि मैंने मेरा एक भोपाल का ट्रिप था वो कैंसिल करवाया एंड आई स्पेशली केम एज़ इफ आई एम हियर. तो 3 बजे की टाइम है और सारा के लिए मैं 3:30 के पहले ही आ जाऊँगा. I love horses. मतलब मेरे खानदान में मतलब बच्चे नहीं घोड़े पैदा हुए हैं. I agree. अच्छा तो मैं फोर्थ रीजन बता दी हूँ कि एक क्यों आया, क्योंकि मैंने टीचर को बोला टीचर अगर आप लोग में से कोई नहीं आएगा ना मैं तुम लोगों का नाम का सुपारी देने वाली हूँ. तो नोइंग सारा वो रसीली सुपारी दे देगी. See, ये यूनिक प्लांट्स है, ये एक्चुअली बॉन्साइज है एंड इट्स वेरी वेरी एक्सपेंसिव. इट स्टार्ट्स फ्रॉम लाइक आई थिंक 30,000 टू 2,50,000 और इसको मेंटेन भी बहुत किया जाता है. प्लांट्स के बारे में एक्चुअली आई एम नॉट द एक्सपर्ट. सुजल इज फ्रॉम इंडो ग्रीन्स, उसके साथ मैं ये कर रही हूँ एग्जीबिशन. So she's gonna come, she's sorting out some other work. But so yeah, beautiful actually, it is very, you know, pretty. Decoration ke liye
मुझे मैंने एक बहुत पहले एक बॉन्साई देखा था बैनियन ट्री का जो है ना वो नीचे लटकते इट लुक्ड मतलब रियली जैसे फेरी टेल्स में होता है ना कि ऐसे छोटे से पूरा एक ऐसा वो स्प्रेड हुआ बैनियन ट्री और नीचे उसकी वो शाखाएं लटक रही है लाइक वो मिनिएचर झाड़ और कितना खूबसूरत इट्स लाइक एन आर्ट पीस टू हैव जैसे पेंटिंग इज लाइक अ लग्जरी टू हैव इट्स लाइक बॉन्साई ये बाय द वे यू गॉट दिस आईडिया नाउ सो दिव्यंका त्रिपाठी यू नो हर राइट She's a very dear friend. She also does painting. And I just, by the way, I said, I said, you have to do an exhibition. And when Sarah did this exhibition, I had such an idea that I would immediately call and say, listen, Sarah has done an exhibition of what she loves. It's high time when she does. So I think this will be an inspiration for a lot of people. Yeah. So a lot of people, like even... So even Karan Singh Grover, he also paints. Really? Beautiful. You know, like different kind of painting, like really abstract and mosaic kind of paintings. And even he, I think during the pandemic only he had an exhibition, but he had to cancel it for some reason. But I'm really liking that all of my friends who are, yaar mujhe bhi aisa lag raha hai ki main bhi paint karna chahiye na. I think main bhi shuru karna chahiye na. Main bhi exhibition rakhne wala hu, bhai. Tum log hi kyun rakh rahe ho, yaar? Even I want to keep. Let's do it. Sara Salman Khan is also considered one of the fantastic paint. Of course, of course. Kya kehna chahenge? Aapki inspiration kaun hai? एक्चुअली मैंने स्टार्ट किया मेरे इंस्पिरेशन मेरे दो घोड़े हैं जो लंदन में है सो आई लव हॉर्सेस ये तीसरा सो आई लव हॉर्सेस और बहुत मिस कर रही थी मैं लॉकडाउन में उनको सो आई स्टार्टेड ऑफ विद अ हॉर्स पेंटिंग इंस्पिरेशन तो बहुत है आई मीन यू नो पिकासो आई डोंट नो व्हाट एल्स हु एल्स आई शुड डू दैट इज डीप आई नो राइट रेम्ब्रांट पिकासो डा विंची Exactly, you cannot even get close to that. So inspiration to matlab hai, but hum apne tarike se jo apna mind. I like horses and abstract. Abstract means all your imagination. But I think you know, artist khali artist aise nahi kehlata. Artist khali actor nahi hota. Artist singer bhi hota hai. Exactly. Sketch bhi karta hai, paint karta hai. You know, Salman bhai also when he's an actor, but he sketches, he sings. Yeah. You know, you're an actor. You know, you paint, you sketch. You know, you have so many different facets. You know? Exactly. So you know, you're creative, and that's what. What's being called an artist all about? Exactly, because we create so many characters in our mind. Imagine putting our creative. मतलब वो क्या है ना वो सुरताल है. Creativity की सुरताल है. बस उसको आप acting में ढाल दो या canvas पे ढाल दो. आखिरी सवाल आपसे. करण जैसी शख्सियत जब आती है आपके काम को सराहती है आपके साथ खड़ी रहती है. Yes. कितनी हौसला अफजाई होती है और बात कितनी दूर. बहुत. I must tell you कि the first people जो पहले लोग थे जिसने मेरा painting देखा था वो KV और TJ. तो इन्होंने मुझे बढ़ावा दिया टू बी वेरी ऑनेस्ट एंड सेड वाओ इट्स अमेजिंग एंड आई वाज सो एक्साइटेड कि वन ऑफ द फर्स्ट पीपल टू सी माय पेंटिंग्स एंड इतनी अच्छी बातें उन्होंने मेरी पेंटिंग्स के लिए की कि आई रिमेंबर दैट डे टीजे इज लुकिंग एट माय हॉर्स आई सेड यू वांट इट शी वाज लाइक कैन आई टेक इट एंड आई लाइक टेक इट आई वाज सो हैप्पी कि सी टेक इट आई वाज सो हैप्पी अ पार्ट ऑफ माय पेंटिंग इज गोइंग एंड समबडी इज अप्रिशिएटिंग इट सो या And my Definitely. Daughters love horses too. So it runs in the family, wow. in friendship, it runs everywhere. It just runs. So now you have to come to London, huh? Done. Pehle ye ek kaam karo pehle bikwa dete hain sab kuch. Thank you.